Msiebe wodi ya Marani Mosque Dennis Ombachiri tukulia lero nigara okobwato kwa amatunda aho chimbo cha matunda aho ime yechinseme cha Marani unenjira yamo yogosira abaremi abakabake kurwa chinsemecho egati ya amatunda alibanyaka babagosege tokosmeka gosakanyora chimbe go chibago gosmeka ngamo na matunda ya avocado egati ya matunda ande amange mnago tumanyomo likito Daniel Ontiri. Obolimi wekemeli gi avocado nigo bwarolekanire gokoria buya hasi chinsemo au aserongo robusi nabamenyi abange nigo bakonyekire kurwa sobolemi obwo abwabongo iga nabamenyi kurwa se ward ya Marani meye bunge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii asomugasolero abarayi bebikundi au nebyombe bayikirena asukuyelia abanyakyombe babemete ya avocado namatunda nde yogosimeka hasi chinka na semegondo bosa batali kuwakanira nonyene ntururu murubolyo oragwa no MCA we ward yo Mosque Dennis Ombachi ni project tobwate se Marani ward among ase gentokonga empowerment projects cheito ntwarwete mwako lichingoko bono gane chi avocado tokoru na ende bwango iga ntojitolentere abalimi baito ebimeri bya matoke ne chikawa egento totete ebintu ebimeri biri bikolento botene nkubwa bwango na ende bore raisi no na abantu abagotu ose bali bakongire no na ekawariye ekonyaro na wono muroche gabangina mbaro ekawariye kenkero na bakambaro kukwana chinga kechombachi nigo hatiotiriri bulemi oboiga hasikiribu na avocado nigikuligwa nse yemyaka ebere kolenganigwa nemete yego ita ebimeri binde nagosiria madini aseliroba nigo ekoire emyaka menge gutumeka ne faida yae nigere nkekigima avocado ye ekoirenga kienke kwama ili akabere ebwate value ene kiara una bono experts abawate omoto yomo kokwama abokorwa matunda chikiro 200 oso mwaka chikiro 200 asenoneli mieyemo echineli 20 omoto molingamu akarosimegete okoire myaka 25 kwa makoni shilingi 10,000 na enderero emilingamu itutusumegete asaliriraba ebinte binge mbiri kwama murobeliga nigo urachikokonya wege skuru ye secondary ya Waiseke ya St Monica nelia yoboroso ya Marani getambokiro abor bagokera nababwatesigwa nabamenyi is giving a lot of support to the school otherwise ndete kumuganiria maya because avocado ya to school echo cha konya bari muliri bakonyorya avocado kuruororo chikonya abana bakurira nchime and it is supporting the school so much oise kosimeka lioga bosaigo hase compound elindi go kwa kende lakini oise koirekemerie ko kebeke hase compound yao na ndokerere buya nabokonyora matunda na ande nabokonyora einika mukora arusi amatunda ya buoni at least inebesa era nyara ko beko gokonya na ande mbiyamana mwira ninga mbiyamana sinja tokonya chingoko tose kwegendereri tokonia magena erito nyindagera tokaraki tokuria na ende mbiyamana sinja tosemiringa totugure mete yemeringam tobeka matoke chifkado nekawa eritokaraki togenderere magega ya Mosque Ombachi asitaro ya magendero nigo arata okorosigwa no kogororwa obuya gose renovation iyo yakorwa se dispensary ya Nyansaga asabamenyi bensemeyo barachikokonyekera geafia nkulubuteregeta seni kyagetembe kurega se county ya Kisii le training ngurko Daniel Ontiri.